Nama saya Lukito ya, umur saya 55 tahun, saya dari Surabaya. Saya sebelum mengenal matras M-Life, saya mempunyai 3 masalah. Yang pertama, saya punya punggung itu sakit ya. Kalau dokter bilang itu namanya slip disc ya, slip disc itu. Yang kedua, saya ini mendengkur. Kalau tidur mendengkur keras sekali ya. Nah, itu sangat mengganggu ya kalau tidur di kamar dengan istri, istri sangat terganggu karena dengkuran yang sangat keras ya. Nah, saya dikenalkan M-Life ini oleh teman dari Singapura. Itu waktu itu saya dikenalkan dan saya coba matras ini, dan ketika saya coba itu saya merasakan punggung saya ini mulai tidak sakit ya. Dan maaf tadi yang ketiga saya juga mengalami namanya itu sembelit ya, sembelit. Nah, ketika saya coba itu punggung saya kok sakitnya mereda gitu ya. Jadi saya akhirnya putuskan untuk pakai matras M-Life ya. Tapi saya waktu pakai ini tidak bisa efektif setiap hari karena saya banyak traveling keluar kota ya, keluar Surabaya karena saya harus bekerja ya. Dan ini sangat membuat saya tidak bisa pakai matras ini setiap hari. Ya, akhirnya kalau saya pulang ke rumah, saya segera pakai matras ini. Tapi itu pun saya tidak pakai setiap hari, itu sudah banyak dampaknya. Yang pertama, sakit punggung saya ini apa namanya hilang, ya. Karena sakit punggung ini mengganggu sekali. Kalau saya berdiri lama tidak bisa. Kalau saya sudah berdiri lama, itu sakit itu jalan ke kaki sebelah kiri, akhirnya kaki kiri saya tidak ada rasa kebas ya. Nah, setelah saya pakai uh, sakit hilang ya. Dan biasanya saya harus terapi pijat 1 bulan itu paling tidak 2 kali. Setelah saya pakai matras M-Life ini, itu sakit itu tidak ada dan saya tidak perlu untuk pijat terapi lagi ya. Itu sangat luar biasa. Kemudian sembelit itu juga hilang ya. Saya bisa BAB dengan lancar. Nah, yang ketiga, mendengkur saya itu eh, awalnya itu berkurang ya, berkurang karena anak saya bilang, "Papa sekarang kok ini ya, mendengkurnya sudah tidak keras," katanya gitu. Tuh, jadi ya saya sangat berterima kasih ya untuk M-Life ini ya. Tapi kemudian mata saya itu mengalami yang namanya dokter bilang itu floater ya, floater ya. Floater itu kayak ini loh, ada seperti benang hitam atau titik hitam itu di dalam cairan mata saya ya. Dan itu mengganggu sebetulnya ya, untuk fokus itu pertama kali mengganggu. Akhirnya saya ke dokter dan dokter bilang ini alami Pak, ini karena usia Bapak dan usia mata ini juga ikut menua gitu. Jadi itu alami, bisa timbul gitu ya. Tapi kalau nanti lebih banyak kembali aja Pak, katanya gitu. Tapi saya nggak kembali. Kemudian saya kena katarak dan saya harus operasi. Nah, ketika saya operasi mata saya yang kiri dulu itu floaternya itu hilang karena mungkin ada penyedotan ya, floaternya hilang jadi bening, mata jadi bening, saya jadi sukacita ya. Terus tapi kemudian setelah 2 bulan itu timbul lagi, floater itu keluar lagi ya. Sebelum mata kanan saya dioperasi itu mata kiri saya yang dioperasi itu sudah keluar floater lagi. Saya tanya dokter, dokter waktu dioperasi ini kok sudah bening, sekarang kok keluar lagi floater. Dokternya bilang ya itu alami Pak, itu dari mata Bapak sendiri karena penuaan gitu. Saya pikir ya sudahlah karena penuaan ya mau bagaimana lagi. Terus mata yang kanan juga dioperasi, akhirnya bening tapi kemudian timbul floater juga. Nah, setelah itu kan ada pandemi ya, COVID ya, sehingga kita tidak boleh keluar-keluar, jarang keluar, sehingga saya bisa pakai matras M-Life ini dengan efektif. Nah, tiap hari saya pakai. Setelah 2 minggu saya pakai, saya terkejut karena,
floaternya itu hilang. Jadi mata saya itu bening kembali. Jadi saya sukacita lagi ya. Jadi saya sangat-sangat berterima kasih untuk M-Life ini ya, karena betul-betul matras ini adalah medical device ya, bisa membantu kesehatan kita. Jadi kesan saya untuk matras M-Life ini sangat baik untuk kesehatan. Jadi teman-teman atau Bapak Ibu tidak usah pikir-pikir lagi untuk jaga kesehatan, segeralah pakai matras M-Life ini, karena kesehatan itu amat penting ya Bapak Ibu. Kalau sehat itu sangat-sangat penting di dalam kehidupan kita. Kalau kita sakit, kita akan keluar banyak uang, juga badan kita akan menderita. Lebih baik kita mencegah daripada mengobati. Itu ya. Jadi itu kesan saya untuk M-Life ini. Saya terima kasih buat M-Life